Haib, nyob zoo os Kab. Cas ib ntus no es kuv pom koj ntoo kaus mom tas li xwb na. Puas yog hais tias muaj teeb meem rau koj cov plaub hau lawm los yog koj yeej nyiam ntoo kaus mom na? Thaum twg kuv pom koj mas koj yeej ntoo kaus mom xwb es koj tsis nyiam tso plaub hau los? Nyob zoo, kuv cov niag plaub hau hle hle heev, kuv tus hlub yuav cem kuv thiab kuv yug kuv tus me ab tais, kuv cov niag plaub hau hle hle, txaj muag mus qhov twg los cov niag plaub hau muaj ob txoj saud ces txaj muag tsam luag tej pom na yom. Thaum kuv hluas nkauj mas kuv cov plaub hau ntau, leej twg los yeej nyiam, tab sis mas txij thaum kuv yug cov me nyuam tas ces kuv cov plaub hau hle heev ces mus qhov twg los yus muab tso los tsis phim os, yus yuav muab pav los tsis zoo nkauj ces kuv thiaj ntoo kaus mom kom lawv txhob pom. Thaum ub kuv cov plaub hau hle yam koj thiab, koj paub na. Kuv cov plaub hau hle, kuv yug kuv tus me nyuam thib tsib no tag ces kuv cov plaub hau hle heev tsis tuaj li ces kuv tu siab hais tias cas kuv cov plaub hau hle luaj li no. Kuv tus hlub mas cem cem kuv hais tias cas kuv cov plaub hau yuav hle luaj li, mus txog qhov twg los pom kuv cov plaub hau xwb. Pw sawv los los saum hauv ncoo mas muaj plaub hau pw lug ho, pais siv hoob nab los pom plaub hau poob hauv ho, no los tom tej khiv tseem ua zaub mov tom no los yeej pom kuv cov plaub hau li. Mas yus ua tshais ua hmo los yus muab plaub hau qaws ua yim tws khov khov mas yus mam li ua hmo xwb mas yus tus hlub thiaj kam noj no xwb mas nyuaj kawg nkaus li. Yog tias koj cov plaub hau hle na, koj mus yuav los sim me seb puas pab tau me. Txhiaj tshuaj no mas tib neeg siv coob heev thiab, poj niam txiv neej los yeej siv li os. Txiv neej ces lawv zawm lub no xwb, ho poj niam no ces lawv zawm lub no thiab lub muaj no pleev cov ko tw plaub hau na. Mas pab plaub hau zoo nkauj tiag. Kuv pom coob coob tus siv lawm kuv thiaj yuav los sim, kuv nyiam kawg nkaus li thiab. Es yog tias koj cov plaub hau hle ko na, koj muaj teeb meem li yam kuv qhov xwb os, los wb sim ua ke me. Es puas zoo tiag mas koj cov tshuaj ko na? Vim hais tias lawv ib co me qhab online lawv muag khoom lawv lam hais zoo muaj ceem xwb, yus yuav los siv twb tsis zoo. Kuv thiaj pheej ntshai siv, tsam ib pliag kuv yuav los tsis zoo ntawd tiag ces kuv nyuaj nyuaj siab nkim nyiaj xwb. Koj txhawj os, yam koj ntshai, koj txhawj ntawd tej zaum kuj yog yam yuav pab tau koj thiab os. Los peb sim ua ke na, xav paub ces yuav mus siv xwb os Kab. Yog koj hais ko no ces kuv mam mus yuav ob lub ko los sawv seb puas pab tau kuv cov plaub hau. Cas pom luag tej muaj plaub hau ntau mas yus tshawb kawg nkaus li hos, xav kom yus cov plaub hau rov qab tuaj ntau yam thaum yog hluas nkauj ib zaug, vim tias yog yus tsis muaj plaub hau ces zoo nkaus yus tsis zoo nkauj li na. No kuv mam yuav los sim seb ho puas pab tau kuv cov plaub hau yam li koj cov. Ces ua ntawd ua tsaug koj qhia kuv nawb. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, koj puas yog ib tug niam tsev los yog ib tug viv ncaus, koj cov plaub hau hle hle tawg tawg paj qhuav qhuav tus tus? Los nrog kuv siv kuv lub xab npum, nws yuav pab koj cov plaub hau kom tuaj, pab kom koj cov plaub hau tuaj sai ntev sai zoo nkauj. Txawm hais tias koj cov plaub hau koj muab zam zam xim es plaub hau piav piav tawg tawg paj, los yog koj yug me nyuam tag, koj cov plaub hau hle tsis tuaj zoo nkauj lawm, txhob siab deb los nrog kuv siv. Lub xab npum ntawm no yuav pab tau koj. Lub xab npum zam taub hau no yog Huab Lig Brand, siv tau pab yus cov plaub hau zoo nkauj, pab plaub hau tuaj ntev zoo. Tus tswv yog Huab Lig Yaj. Thaum nws siv thiab thaum tsis tau siv sib txawv deb heev li. Koj los saib koj thiaj paub thiab li ntseeg. Lub xab npum zam taub hau thiab lub pleev ntawm no, peb siv los tau ib ob xyoos no zoo heev li. Tus tswv Huab Lig Yaj yog tus siv ua cov plaub hau zoo nkauj, ntev thiab ntxheev zoo nkauj heev li. Vim li ntawd peb thiaj txiav txim siab los nrog nws siv thiab los muag tau zoo muag heev li. Pab yus cov plaub hau kom txhob tawg paj txhob qhuav, kom yus cov plaub hau ntxheev ntxheev zoo nkauj thiab ntev sai. Lub tshuaj ntawm no tib neeg siv coob coob thiab muaj ib lub zawv ib lub pleev, yuav pab koj cov plaub hau ntxheev zoo nkauj li no thiab ua rau yus cov plaub hau tsis muaj plhaws tsis muaj roj, ua rau yus cov plaub hau ntxheev zoo nkauj. Poj niam txiv neej los yeej siv tau. Coob tus txiv neej lawv siv pab lawv cov plaub hau tuaj lawm thiab. Vim li ntawd peb thiaj coj los hais rau nej ua ntu zus. Xub tshuaj ntawm no muaj muag yog Thaib teb, Nplog teb, Meskas teb, Nyab Laj teb tib si. Koj nyob qhov twg los koj yeej los siv nrog peb tau ob lub tshuaj ntawm no. Yog tias koj ho xav nrog peb muag los yeej tau tib si, message kuv, kuv mam li qhia rau koj. Ob lub tshuaj ntawm no pab tau zoo heev li, tib neeg yuav coob coob ua rau tas li xwb. Thaum koj sim lawm yuav pab koj cov plaub hau ntxheem zoo nkauj, koj yuav tsis khuv xim qhov nyiaj uas koj yuav. Cov niam tsev, thaum koj tsis tau sim, los nrog peb sim nawb.